sekarang. Hai guys. Hai. Kita mau ke jalan-jalan. Yes, of course. Tadi temanku kesini tahu. Oh, Iya. Terus, tapi waktu aku mau kesini dia pulang. ih, ganteng banget. Gemes banget. Warnanya pink. Menjulang tinggi. Oh, Ih, gemes banget. ada yang nak dong. Waduh. Gila. Ih, kamu minum. Ini banget. Enggak, makasih. There is no sedotan. Nyoba, aku mau nyoba punya masalah. Iya. Banyak banget punya dia. Makasih. Sekarang kita pulang. Mau ke stadion. Stasiun lah. Stadion. Hai. Sebentar lagi kita sampai di stasiun. Yes. Kanan kiri masuk kanan, kanan kiri masuk kanan. Keretanya 15.20. Ekonomi 3, ekonomi 4, ekonomi 5. Ekonomi 6 dilanjut dengan kereta 1. Eksekutif 2 dan paling belakang adalah